Nah, ini rumah kosong nih. Ruko kosong yang terbengkalai udah hampir 3 tahun, guys. Nah, di sini gua nggak tahu deh suatu malam, karena di sebelah gua, ruko gua, samping gua itu selalu berdebak-debuk suara yang aneh ya, ada di sebelah sini. Asli, guys. Ini gua pantau dari sore, apalagi malam gua nggak tahu. Merinding gua. Asli, guys. Nah, ini luarnya nih.